En este momento me encuentro con un paciente que sufre de bruxismo. Bruxismo es el hábito compulsivo de apretar o rechinar los dientes sin ningún interés funcional. El bruxismo es un hábito que se produce esencialmente por mucho estrés o ansiedad, y este hábito ataca directamente a los dientes y a los músculos de la cara. Es por eso que los dientes sufren un desgaste que va a cambiar incluso la forma del rostro de la persona. Aparte del desgaste dentario, se puede presentar síntomas como sensibilidad, afracciones, que son desgastes a nivel de los cuellos de los dientes, fracturas sin razón aparente, dolores de cabeza y dolores de cuello. Se calcula que aproximadamente el 80% de la población sufre de este hábito. El bruxismo puede presentarse tanto en niños como en adultos. Si es que tú presentas algún síntoma o signo como los que te mencioné, recuerda que en Oral Plus tenemos la solución ideal para ti.